Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge mo chroí, agus má táú nua an seo díodid agus fáilte. San íseán inniu be me ag freagairt war geisteanna. Dífrí mé díobh ceisteanna a chur orm míohin, agus thug mé seanzela díobh in dhé sin agus ar Instagram fásta. So tanhear ceisteanna agam, níl barriart buíthas le dia. Bé mé glóirt a spéirla agus Gaeilge. Sílam go bhfuil an chuideas móide na ceisteanna a spéirla tá ach ba bhaithlam lóirt sin néalaigh mar sin freagróí mé in néalaigh bé fátheideal. Tá méid sú go mór le bheith ag cainslih a bheith ag chart suas live. It feels like a while since we've really connected. Our island. Hey Kesh, nah. Hi Molly, what is the best and worst thing about living in NYC? And has anything surprised you whilst living there? What is on your bucket list? And as for Irish, what do you think the future of Irish in Ireland looks like? Slán go fóil. Oh, Caroline. Gur míle maigad. Caroline, as the Kesh. Cúpla Kesh. Man roi is agah tá mé mo chónaí in nua Árach. I gahar nua Árach. An rud is fearlam na cultúirí éagsúla an seo. Tá aithin cultúr an seo, aithin teanga agus mar sin bia iontach. Tá bia Mexicánach iontach I mo cheantar. Tá mé abalta tríola an teas bia ar bí agus bíon an caid an ard thuí mé go dtí an chélan na mléine agus ribh sin dí mé cudhór bia chélanach nó Árach agus caihí mé rá nuair a thuí mé go dtí an chélan. Bhí bia áirithe níos fearr, bhí sé difriúil ach bhí bia chélanach aonanta agam in nó Árach ribh sin. Mar sin, ní raibh sé bhád níos fearr sa chélan. Sin rud mór is maithlam na cultúirí na teangatha, clunam codhór teangatha. An rud is massa ná ní maithlam a bheith mo chónaí I gcathair. Tá sé casta mar tá mé sásta a bheith mo chónaí a gcathair faoi láthair, mar tá mé óg, níl páistí agam mo fáil, chomáid leis na bialaní agus na cultúirí agsúla. Tá codhór le deanú an seo. Is taithí iontach é a bheith do chónaí I gcathair. Ach a maithan seo níor bhaithlam a bheith mo chónaí I gcathair. Bogí mé go áit níos ciúine agus ba bhrealam tríla bhain seas an saoil faoin tua, fear thua. Ach, níl mé cinse go dar loise sin. Has anything surprised you whilst living there? Rud a bhain a ríthan lam ná sílan daoine go bhfuil sé dansearach nó hialtha go bhfuil sé níos dansearí ná mar atá. Tá ceantarí dansearacha ach den chuid is mó tá sé aonanta sábhailte. Bíam am muo go máil, tá Manhattan go bra ní bhíon faiban agam mar sin. Mar dúirt breithin sé an ceantar ach tá codhór a bhfuil sábhailte. Ní sábhailte ná mar a híal mé go méid sé agus ná mar a híal an daoine eile go bhfuil sé. What is on your bucket list? Oh my god, Ceist Allwar, Caroline, you are hitting me with the hard ones here. Ba bhaithlam taistil níos mó. Tá coppla tír ar mo lista nach bhacha mé go fáil. Ba bhaithlam níos mó teangatha a ólam. So tá Polish a fólam agam faoi láthair. Agus ba bhaithlam níos mó a ólam teanga áiseach go cinse. Ba bhaithlam níos mó tatúanna a aisle. Tá coppla tatú ar an sin agam. Is dátha go rudí eile ar mo bucket list ach caith mé smuintear agus ba bhaithlam lean treile sin íseán ach tá rudí sin mór galore. The future of Irish in Ireland, well tá an teanga ag fás. Gandát ag fás is ag forbeirt. Níl mé rá sin mar is tá mé sa phobal Gaeilge agus tá mise ag chur na Gaeilge chun cinn. Fecim daoine eile ag chur na Gaeilge chun cinn níos mó a an lá. Agus áthraithe sa tír maidir leis an teanga dul chun cinn. Dearcú dearafach. Fecim a maithan seo ní bheith sé ceart go leor rá ó is fuail am an Gaeilge. Níl céal leis an Gaeilge ní fiú I rudí mar sin. I mo bhairil hain ní hílam go méid sé ceart go leor na rudí sin a rá a maithan seo. Bíon níos mó daoine ag rá ba bhrealam an Gaeilge go leor Irish is cool again. Tá dearcú ag athrú agus sílam go mé athrú mór
ar an dearcú ag an couple of blian. Well, níos mó a couple of blian. Do you ever speak to Dane from Learn Irish? I used to enjoy the days when you were both posting videos. Aww. Mahim go mór é a rinmuid sia I sean le chéile. Ba waithlan búlú leis I bursan. John himid fi sean eile le chéile go cinse. Níl plán a gin tá brunarm ach ba waithlan búlú leis in éireann I bursan I loch arman is tócha mar ní ro mé an go fáil agus tá sin a chonaí loch arman agus ba waithla mé a eáil. So, yeah, ní bhíon muid ag glóirt ach, you know, is cardja muid. Is your full-time job self-employed with Gaeilge and chroí? It is. Is múnseo mé mar sin rangana na cuasaí ar gaeilgeandchroí.com, Patreon. If I am get a airgid ó YouTube, ní hiag le marachtáil ar an airgid sin, tá mé aonanta buíochas ach just sílan daoine ó this influencer who tá tú savor. No, not making videos about Irish. Ní I am rudder bio Instagram, TikTok. Melior, Gaeilge and chroí. Múnseo mé ag an Irish Arts Centre in Manhattan. Agus tugam ara do fátaí fásta. Tá mé ag tuairt ara do chat faoi láthair in a riire. Sin a chúise bhfuil mé náit Jeffrúil. Tugam ara do fátaí am go ham is postpart amsirtha é sin. What is your best advice for someone wanting to learn Irish? Start somewhere. I think an aibas mó atá daoine ná bíonn siad ag iarraí comhairle aisle, bíonn siad ag arcar íseáin, smaoiníonn siad ar an teanga ólam ach ní chudann siad tús leis. Just go for it. Like, there's no right way to do it. There is no right way to start. Na daoine a bhfuil aithne agam orthu a bhfuil Gaeilge líofa acu inis. When siad tríal as ahanrad, bíú plán agat, have some sort of plan. Janan daoine hiag láta é dheanú fásta. What age did you start speaking Irish and how do you increase and use your Gaeilge every day? Hasí méid fólam na Gaeilge nuair bhí mé cead a bliana díis ar one scoil agus lá mé ará go dtí jeadú na manscoile. Hasí mé ag loirt le daoine bhí córa nádartha agam blian na néadú YouTube a hosú is dótha. Hasí méid freastal ar chearcail córa, rinn méid cardear líne a bhfuil Gaeilge acu agus hasí méid freastal ar pop-up Gaeltachtaí ruí mar sin. Buine músa just an Gaeilge ahan lá. You know, Ibriam tríbhán na Gaeilge ach chruthí mé an deis sin do hain. And I was able to do that over time because my Irish improved. Bí meg múnú na teanga. Atá go ar gine ag géirí an Gaeilge ólam agus an níos mó Gaeilge agat hain. When tréal as an múnú. Like, try to teach some things because that's when you really know if you know something, if you can teach it, if you can explain it. Ibriam tríbhán na Gaeilge, Shalom riafos tríbhán na Gaeilge. Chomaile sin, like, is cud worry in Gaeilge, Jim a hail. Bí me go léú leorthaí an Gaeilge go minic. Bí me géisteart le pádrailtaí. Bí me cant le macharja as Gaeilge. Níl Gaeilge ag ahan carlam ach tá coppla cara agam a bhfuil Gaeilge acu. Bí me ag cant go minic. Lánam cruthíthirí eile ar líne a bhíon ag glóirt in Gaeilge like, is sprálam an Gaeilge. Tá béarlam a héal ach tá na Gaeilge an fásta tá siad díreach mar an gcearna. Rudidir bí hiag le dheanú in Gaeilge, deanam in Gaeilge é, mar hampla lista seapadúirta scríbam an lista in Gaeilge, lista dina rudí atá le deanú agam scríbam in Gaeilge é. Anyways, we can get more people speaking Irish and taking pride in their culture before it's too late. Ní maithlam na ceistena seo because like deanam hain my díhol. You know, I'm doing my best. I know this isn't telling me I could do more, but I'm doing my best. Cudim daoine eile chun cin fásta. I promote other people or other achaní eile. Tacaigh lá. Tá daoine eile ag deanú in dhíthol, yes. An réaltas, ní anan an réaltas níhol agus tá siad táhairtas a chlúiseart seo. There is so much more they could do and that is very important for a nation to reclaim their language if it's necessary in the government or the working world. Ach, tá an tuachtarán, Catherine Connolly, tá si a géirí go mé an Gaeilge mar cheanga aimiúil
in our san uachtaráin. Tá an siad a gathhrú agus tá daoine a bhfuil cuacht acu ag deanú a níhil. Tá daoine a géirí níos bráúla as an teanga. Like, it's happening. Look around, you know. Not a question, but I'm from the US and spoke with an elderly Sligo woman about how we love your accent. Oh, gur míle maigad, tá sé sin chógláte. Cad iad rint áit na simúla in éireann le haid turasúirta. Níor waithlam na príú rudaí ará, níor waithlam caint faoi na háiteanna a bhfuil arolalas ag ahan dunne, like áiteanna nach Romeo and Mayhain, like the Ring of Kerry, Blarney Stone, the Burren. Those are the first things that'll come up if you Google search. So, what I would say is bradlam hain na trana. Agus ní hílam go mbíonn mór an turasóirí a ggóil go dtí na tránna. Mar fiú nuair a dearm le daoine ó tá tránna galanta agin in éireann bíonn aontas orthu, like in our era, mar, you know, smaoiníonn siad ar an dra Hampshire. Is Ilani, mar sin tá neart tránna agin agus tá siad galanta. Agus na parcanna náisiúnta, ní smaoiníonn turasóirí orthu, mar sin bé siad níos ciúine, níos suamhnaí agus sin fear éireann, sin an tír, an dúlra, an fiachúra, tá siad an. Agus an cheist dearannach ní ceistí ach rud a dúirt duine. My neighbor bought me your book in Dangan Ye Hoosh, and I love it. Girl, my get moon sure. Hello, Dexter. Hello. Ar white lad a bheith san ísean? Ach ní mai leis sí orm nar nachhfuil an plug orm. Tá mé chósás de gur maiith leat é, gur bra leat é, agus scóil tú ag buid soltás. An Dangan Ye Hoosh, an Gaeiltardaí hain. Sin é na ceistena. Ina dhé seo dean hí mé tafad ar agran Jim a fodchréilú. Mana roa isagah tá podchréilú agam, tá sé ar fáil ar Spotify agus Apple agus chum na físeáin ar YouTube ach bíonn siad ar YouTube seartan níos muille. So bheoí tú an tagran isúra ar Spotify agus Apple. Gur míle mai ag mo chud Patreon. Mana roa isagah tá grúpa córa agam ar mo Patreon agus bontáistí eile, early access on my videos, Irish subtitles like this video on YouTube. It has English subtitles that I have to write myself, by the way, because they do not auto translate Irish, so I have to scríobh them na fáthaideal Gaeilge agus an sin na fáthaideal Béarla. Mar sin mas mian leat a fáthaideal Gaeilge aisle, tá siad ar Patreon. Agus ar gaeilgeamachraí.com faoi láthair. Bíonn Irish Language Learners Accountability Group ar siúl ahan chéad sathairn den bhí, bé an chéad ceanella ar siúl ar an cheathrar lá de bhí úl. Idir a ceathar agus a cúige chlog am na héireann. So if you would like to be held accountable for your Irish language learning, check it out. It's on gaeilgeamachraí.com/courses. Sin é gur míle maigah, slán go fóill.